အဝေးဆုံးအနေနဲ့ဖြစ်နိုင်မဲ့မတ်စမန်ကြီးကနောက်ဆုံးတော့ tournament stage ကိုရောက်ရှိလာပြီပဲဖြဟစ်ပုါတ်ရဲ့ပခါင်ဗလျာေဆိုတော့ဘရူနိုကိုဒီလိုမျိုးရှင်ထိန်းနိုင်ရတယ်လို့လည်းမဟုတ်ပေါ့နော်ဘရူနိုကောင်းကောင်းရှင်ထိန်းနိုင်တာကလောက်တို့ကလိန်းတို့ရောရှိပေမဲ့လည်းသူ့အနေနဲ့ဒါလေလာဆိုရဟီးရိုးကိုရွေးချယ်ပြီးတော့အာဘက်လိုင်းကနေပြီးတော့ damage fully damage ပေးမယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့စော့ကစားလာဖြစ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ front liner အနေနဲ့အာအကိုင်း jungler နဲ့အတူပဲဒါ diggy roaming တို့ရောထုတ်လာတွေ့ရပါတယ်ဖတ်မှာလုံးဝပလိုင်းတီတိုင်းရိုက်မယ်နဲ့ပကီရောထွက်စီလာရဲ့ရှင်ရဲ့ပကီရောလည်းတွေ့မြင်ရမှာဖြစ်တယ်ပဲဒါဆိုတော့တေချာဝါကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီ Grenvia Jungle ကဖြစ်သွားပြီဆိုတော့အဲ့တော့ပွဲဟောနည်းနည်းဟောစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းနေပြီတော့မယ်ဆိုတော့ AI Esports အနေနဲ့လုံးဝကို single target တွေလည်းချမယ်ဖြစ်သလို mid game မှာလည်း early damage တွေကပါနေခါကျ mid game မှာလည်းသူတွေပဲကောင်းဆိုင်နိုင်မဲ့ hero တွေပါဝင်တယ်တစ်ဖက်မှာ target ace လီလာမပါလာပြီအဲ့တော့ tournament ကြီးရဲ့လီလာမဘလောက်တော့ performance ပြနိုင်မလဲဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီပွဲမှာမြင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဆိုတော့ဒါပွဲလေးကိုအကုန်လုံးနဲ့စောင့်မြန်နေပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မြန်မြန်လေးပဲစပြီးတော့ caster တွေနဲ့အတူပြန်လာခဲ့ပါမယ်ကဲအဲ့တော့အားလုံးပဲကျွန်တော်ပြန်လဲကြိုးစားလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာပြန်လဲကြိုးစားလိုက်ပါတယ်ဆိုတော့ပွဲမှာလို့နည်းပို့ပြီးထူးထူးခြားခြား pick in နေရစတော့ထွက်လာပြီနော်ထွက်လာပြီနော်ဘာလို့ဆိုတော့ဒါပထမအဆုံးဒီ tournament ရဲ့ pick လို့ပြောလို့ရတဲ့လေလာတစ်ဖက်မှာလည်းကျွန်တော်ပက်ကွီပေါ့ဒါပက်ကွီတော့ထားပါလေလာ pick ကတော့ကျွန်တော်ဒီမီခင်ယူတော့နည်းနည်းလေးတော့စောင့်ကြည့်ရမယ်နေမှာပါဒီအကြောင်းဆိုရင်မီခင်ဆိုတည်တဲ့တိုင်းပဲဒီအကြောင်းဆိုရင်အဓိကမိပါနော်အဓိကမိပါဆိုတော့ဒီအကြောင်းဆိုမီခင်ကလိုရင်လိုအပ်တယ်ဗျအဲ့တော့ဒါကျွန်တော်လေလာ pick တွေပါတယ်ကဘယ်လောက်ထိလှုပ်လှုပ်သွားနိုင်မလဲပြီးရင်သူဒီကီတို့အခိုင်းတို့ပဲကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့သုံးလာတယ်ကျွန်တော်ဒီတစ်ဖက်မှာတော့ Backwido နဲ့ဒီ Leila ရို Nobaria ရို Balline position Knockout Strike ဒီ Pump Jab ဒီ Light ထိုးလို့ရနိုင်မယ် Hero မျိုးရင်းနေတော့ထုတ်လာခဲ့ဆိုတော့ပြီးတော့ AI Esports အနေနဲ့ကျွန်တော် Valentina လေးလည်းပြန်တော့ပါတော့ဒီကီရဲ့ Time Journey ရို အကိုင်းရဲ့ Heavy Spin တို့ Diamond လေးတို့ပြန်ခေါ်ပြီးလို့ရတယ်ဗျ Lina ရဲ့ Valentina ဖြစ်နေလို့လဲကျွန်တော်စောင့်ကြည့်ရမယ်တဲ့မှာတော့ပါတယ်စောင့်ကြည့်ရမယ်တဲ့မှာတော့ပါတယ်ဆိုတော့ Okay အဲ့တော့ဘယ်လိုဆက်ပြီးတော့လုပ်မလဲအာဒီနားမှာတော့ Target Ace ရဲ့ Esports တော့အကောင်းဆုံးပဲနော် begin နေတော့ပြီးသွားပြီဆိုတဲ့အတွက်အင်ငိမ်းထဲမှာ leader ရဲ့ bruno နဲ့ leader ဆိုရှင်းပြလေ leader ကကျွန်တော်တို့တော်တော်များဒီ veteran နေပါပြီမှာအစမြင်လာပြီမြင်လာတယ်မဆော့တော့မဟုတ် tournament မှာပဲတော့မမြင်ရသေးတာပေါ့နော်သူရဲ့ begin နဲ့သူရဲ့ပြစ်ချက်ကရှင်းပြအဲ့လိုမတက်ကြီးရက်ပြီးဒဲပြစ်တဲ့ပြစ်ချက်ကိုဘယ်သူမှမခံနိုင်တာကာမာတော့ပြေးပေးဖို့လိုအပ်တယ်ပြီး leader ကိုပြန်ပြီးတော့ stand နေဖြီးပေးဖို့အတွက်ကျွန်တော် support duty ရဲ့ dg ပြီးတော့ပြန်ပြီး cover ပေးဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့အားလုံးတွေအကိုင်းနေရှိနေတဲ့အတွက်အဲ့လိုမျိုးတကောင်တည်းကိုလည်းထောင်ထားပြီးတော့နောက်ကလိုက်ပြီးတော့စပုတ်ပေးမယ့်ပုံစံမျိုးဖြစ်သွားတာဗျာဟုတ်ပါတယ်ဗျာခဲအဲ့တော့အားလုံးပဲကျွန်တော် Let's Play Arena Carnival Crew State Day 3ရဲ့နောက်ဆုံးသောပွဲစဉ် AI Esports vs Target H ရဲ့ကျွန်တော် Game Number 2လေးကနေအားလုံးပြန်လဲကြိုးဆိုလိုက်ရင်းနေပဲကျွန်တော်တို့ဘလောက်ထိတော့မှဒီပွဲစဉ်ရ high ဝါမလဲဆိုတော့စောင့်တော့ကြည့်ရတော့မယ်ဗျာကဲအားလုံးပဲပွဲကတော့စတင်လာပြီဆိုတဲ့အတွက်နည်းနည်းလေး gain လုပ်ဖို့အတွက် Black ကတော့ကြည့်နေပြီဗျာ C ရဲ့အဘတ်စာနီရဲ့နေသားမျိုးတွေကိုလိုက်ပြီးတော့နောက်ဘက်တော့ကြည့်နေပြီတစ်ဖက်ကတော့ယူယိုရဲ့ဗာရီယာရိုက်ပြန်ပါလာတဲ့အတွက်လည်းသူပြစ်ချက်တီတော့စောင့်တော့ကြည့်ရအောင်ပါဘာလို့ဆိုတော့ကင်မတော့လီနာအစဗျာလမ်းယူဖို့ကြိုးစားနေတာရီထရီတော့ပြီးတော့ပေးလိုက်ရပြီဆိုတော့နမတော့ဟဲဘတ်စ်တက်ပြီးရိုက်လာတဲ့ဘလတ်တော့ဒမ်းပေးပြီးဖလစ်ကတန်းကုန်နေနောက်တစ်ခါအိုးလက်ပြန်ပြီးတိမ်းမကြိုးစားပက်ကွီတို့ဂျက်နီဖာရဲ့နှစ်ချက်ပဲလို့မစီးနှစ်ချက်တဲ့အိုးဖက်ဘလက်ပိုင် PS ပေါ့စာစတင်ပြီးရသွားပြီဗျာတော့ဒီညမှာတော့ချက်ခိုင်းနေနဲ့ပြန်ပြီးတော့ပေးလိုက်ရတယ်ပေါ့နော်ဒီကတော့ဟီရိုကီရလို့ရညာလေးကျော် try ကြည့်တာပဲ target H အနေနဲ့သို့ပေမဲ့ဒါ first blood ကတော့ကျွန်တော် AI Esports အနေနဲ့ပဲစတဲ့သိမ်းပိုင်သွားတဲ့နောက်မှာကျွန်တော်တို့ဒါ goal line ကလည်းစိတ်ဝင်စားစရာပဲ early buy ကတော့ကျွန်တော်ထင်တယ် Bruno ကနည်းနည်းလေးပိုဖြဲလို့ကောင်းမယ် steady buy နဲ့ဆိုတော့ဒီ Leila ဆိုတဲ့ Maxman ကျွန်တော်အရင်ထဲကကျွန်တော် late game timing ပေါ်မှာမှအရင်ကျွန်တော်တို့ဒါ full energy ကျွန်တော် Maxman မျိုးကျွန်တော်ဆိုတော့ဒါပေမဲ့ damage တော့ထွက်သွားလို့မရဘူး damage ထွက်ရင်လည်းထွက်သွားဆိုသူ့ရဲ့ rate တစ်ခုနဲ့ Leila ရဲ့ damage ကလည်းတအားနာလေလုံးဝအနားတော့ကက်လို့မရဘူးဗျာ damage ထွက်သွားရင်လည်းဆိုတော့ဒါမျိုးတွေလည်းရှိရဲဆိုတော့သူ့ကိုပြန်ပြီး damage ထွက်လာအောင်လုပ်ဖို့အတွက်တော့လိုတော့လိုအပ်တယ်ဗျာလိုတော့လိုရတယ်ပဲမပါဘူးနော် physical 3ချက်နဲ့ oh level damage ဖြတ်ထိုးတာတိုင်းရဲ့ကျွတ်စင်ကြီးပါဗျာလို့တကယ်ကိုကျွန်တော်တို့ဒီနားမှာတော့ combo လေးမိသွားတယ်ပဲပြောရမှာရှင်းရ Grenivia ကျွန်တော်တို့ wireless dance ပြီးနေတဲ့ချိန်တော့ Pacquiao ကကျွန်တော် jab နဲ့ပြေးထိုးပေါ့နော် damage ကတော့တော်တော်လေးတော့ပါသွားတယ်ဆိုတော့ online မှာလည်း elite အနေနဲ့ down shot ဆိုသလိုပဲ damage ပြေးရဆိုမဲ့ခံနိုင်မြင်လိုက်တာမြင်လိုက်တာမခံနိုင်အောင်တစ်ချက်ပဲထိုးလိုက်တာအဲ့ဒါနော် severe damage တွေကလည်းကျွန်တော်တို့ဒါ early buy နဲ့ကတကယ်ကို bruno လို hero မျိုးရှင်ပြီးတော့ချလို့ရတယ်ဗျာအဲ့တော့ online မှာတော့ကျွန်တော် online target battle တခုတော့ AI e-sport အနေနဲ့စတင်ပြီးတော့ဒါ keyboard တော့လှူရှားနေပြီ layer လောက်ရှိတဲ့ခြေနေမျိုးမှာကျွန်တော်အကိုင်းအနေနဲ့ဝင်လာဖို့ ndr တော့များတယ် heavy spin retribution မရောက်ပေါက်စပဲရောက်ယူသွားတယ်ဒီမှာအလုံးတစ်လုံးသွားတိုက်နေတဲ့ဂျားထဲမှာတော့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ပဲဒါ lina battle pack နေကြတော့နောက်မှလည်းပေါက်စတပိ damage ပေးနေတဲ့ဂျားထဲမှာ yo yo
ทับไปแล้วเปียวว้าก็เลยน้ำมาเต้าเช่าไปวายเอฟเนี่ยเดชเช่ทับไปแล้วปีนี่เนี่ยไปเป้าเสาเปลี่ยนไปแล้วกองตรงนี้ลงยานี่เนี่ยน้ำมาเราฮิโรกิเปลี่ยนแล้วเทรลเลอร์ยาร์เลยเป็นเดมิวมาเอียนอีสปอร์ตัดยาววับไปไหมฉันรู้เจงกันละฉันรู้คุณเนี่ยเปลี่ยนกูเลยเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วฮิโรกิปีนละยาร์เลยปีละยาร์มีโน้ตุยามีอะซิบิวตัวจริงมันตัวเล็กสเปียร์โน้ตฟลิกันเนี่ยเปลี่ยนยองจีจีไปดีกับฟิโรไฟน์ไปมาโต้วา
the Paco, the Quachini Piani, the Mababe, no, Dini Amaro, Yuki, Hubagale, Cherujari, the Bagale, Jari, Dabime, no one, Jerumina, the Kua, Lila, Jeruda, Impa, Lila, Demica, Ali Maria, along Yanni, we don't do Piamiro Pawamlu in the Filigaline, Piamiro, Demi Piwara, the Kua, Cheruda, Ali Dan in the Pianja, whatever, Grora, and my Yamla, who's in Cheruda, Sipia Kuchini. Hiroki Pia, Mamoti, Babsini, Thema, but no Puluya, but not a legay, no Yala Metamid, your name, Sound of Siam and Damorosi, Yasavu, Digio, Yayo, Damuno Yare, no one gonna build a pure mind if I told you, machine, not a Paka stand to Dom Yare, Yaro, no one, no Tini, be gonna be a baby old and a boundless and a bit of a good toy that is my heavies with Yatona and Namajinaka, Yawa, the Naka Pichaka Piasco, a Chobiti, you are giving Yaro. Golem can get Loma, Ledija, Tia, Daga, Espian, La Chima, Loma Golem, Cano, and a Popian Tawabi, or Legain, no Legain, Legain, only in a severe damage. No meaning out of the damage, but I'm going to have his pain, Lena, and then it'll come to a Chihuahua. Biro Sibia, Jaruda, Wubu Master, and it's Wabi Jula, Quantum Champion, Wubu Master, so Wubu Master, Faya, Jaru, Iden, Sosi, the Twain, Twadalumu, Twalar, Iden, Jaruda, Demi Passini, Pong, Tobira, Muribari, here, so Jaru, D. Dining, and Tapiro, does it be in a Divin, simply book, and it's on. I made a shimmy, Kumani, time, and also dealing out of the way like Tuluya. So, the Maletta delivery tapola, a kind of humor, is what we saw trying to do. A kind of sonal of a heavy spinning in a wind road, and any jay on your choose on it. Oh, I came on a violent Yamilo Chi, but to two jetty corner finance, and Yamia Pita, Piazaro, Jawabi, Jawabi, nobody know Bakuto Yamilo Pi, and I got pitch damage the time of Richie by our CBA Yarepa. Oh, now Gani, Lina, what did Tammy be with Nelly Dalura, Richie by our Cassi, what she was doing, you became all like Yamichi, the charm of a blast. We got not to be a tomb of blast. ကောင်းဆုံးပဲနောက်ကိုပြန်ဖတ်နေရတဲ့အတိုင်းတော့တစ်ခုတော့ဖြစ်လာခဲ့ပါပြီဗျာခံကောင်းနေပြီနော်ဒီတာတလီရပါလို့မရရင်တော့နှစ်မျိုးတရားယူဘမှာကျွန်တော်ချင်္ဂလာကြနေတဲ့အချိန်မှာရီထရီတော့ပေါင်းလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဘာပြောယူယူရလိုက်လေပြဿနာတော့မရှိပါဘူးတာဂက်အိတ်ပဲရတာပဲအဲ့တော့အော်လန်မှာတော့ထပ်ပြီးတော့အလီတောက်ကန်ပြီးတော့ချိုးသားလာပြီးစာဘူးကျူတီဘက်ကက်တွေပါပါလာတဲ
trying to find a game. One of okay. Why is that a low mind? My dog chose to rapidly be a bit out, bit out, bit out. GGA, PBI, by Asab, not a little game or a loopy lamazon or the connoisseur pure the loopy, Lila's repicking a loopy lamb. I'm a cool jay, you're gonna be a mana wins damania, the cool type banida, PS car. We owe this, so we made a puck up, pitara hero, I see you touching with a kind penny. But I'm less damn being a guy, Jamie Heavis with Tonu Yan Yakua. No, so what are you? Oh, they've got T-Way, target, HJ drug up, my dear. So the Voja, they are gone at the core. Ali Bayale, the Tiki Ne, nobody yellow hero murine, but they like sign to Yadu, Lake Enemy Yon, Tamika, Miai Pilu Yam, a hero murine, funny day. Oh, that the Pamale, PM, you know, that is born in a three pony, and only you tap your tail, and I'm not about to tap it. Pajaro, YF, and in the Tama, a soap than in a bay. But left garage, and that of Pew Wagi Bobby. And that's what car if you want, you need her, a million diamond to draw little. Remind again, we were not a PS, the bugger live to change the cannon can. Yeah, make a first go try mode to a Lila Bamiko, try me to live it to the Arabia. Oh, Lina, the bugger no heavy spin, and you have your tomb or sound in him. We have heavy spin, a column, you have a TV, the Pokuto Banyawa, we don't feel like a GMP, you are a mind, you know, I lead a finance tackle, catch out one to yellow flag. That was Pierce Cherry, we all the world damage each other. And then again, now we went now so stone that shut down game by year. A count of we are a number of PS got win, I believe, Pierce Cherry, but can I, oh, Jamie Pierre. Echo can't fish it though, all the time you mean why I need to Almaro. Alida, Tawa, Piamito, Unigate, you have somebody. Over here, Timata, everybody, Pila, and Alema, Litan in a fast time, the lane of Piamito, Traitari, Pons and Mulis, or AI is born in it. Suramasuvia, Dimitia, look at team fight, but they are rule. Sign it, come, Yuma. Timamanage or Tiki, a time, Johnny, everybody, funny. Oh, the Pagajaruda, Queenie BIA, Joe Stanley, now being that Tapido, Lila, may black out the wine chatty by Dimuru, Piamito, thrown in it. Time, Johnny, and Piam Pilu, you know. Roshia, but they build my job, but they matula at the later. A guy in heavy spin too many by Tame or Rudy Power by Mulile, Migayaribo, no. Oh,
Did the call drop net? Did the call solar please die or K1 or lower bomb side? Target HK was strong. K was strong. We want F5 is up to be at Alina. Dammy, oh, the heavy's been a PSG Palabi. Fly away. So be dammy, the gentleman PS. Now, I don't make a first job. I'll try more to a Yak again. I'll build up your Lila. Look, Piani, but you look like what she did. Okay, Ray the cool chain, Jaruda. Dammy, the live your payment, so you know. Sipi Tammy, you know, Toro Totoli, the Alibi, Toro Mick Game, Samina, Via Alamarajin, the second tower, he drove the trying to get to Mimka, first tower, only Toro, the PMU, Taka H, and then you were a Chudani, Barricade, but it's like Piankara, so Yang, Mulero, Alamarajo, Jim, Piana, Tainwaga, Lu, Yaro, Mika Tower, Pila, Yavila, Yanine, Panagay, Bomalia, Tan Trimal, I'm trying to get no way, no Babsavi, Piano Piwa, you know, DRA. So D Y F ni nene recruited by Jamie Pigeon Town. But now what about Twati Mason? No, now we got Chow Town. Best man, you Jama solution. เราดีกว่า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 
PS win lah malah si, jadi cik tu nak jadi cik jadi malah retry PS account tu bawa tu tunggu lagi nak pilih ya deh. Ama pilih ya, apa mata, apa ni first call second call, siapa yang uni lah? Tengwabi. Tengwabi. Ia isboye, terus decision making di pada sayuane punya, terus mai deh ya. 4v5 punya musainya supaya me. Di ni ama tu lah, terus Lina ni ne, terus kah akain dia heavy spin, juramiro. Rifi mampau ke mana? Terpaku jor PM biro jor ruda ketah bi naik ni bodoh. Aje macam jor naukan ni biro PS ka win biro retribution pau naik ni. Rau terus di nama belum jom ni. Lawan yang lain dia. Pau lemah ni jor PM biro second di chou naik ni. PM bi lah jor hero kia dah kau ni. Tapi tema dia lah iya. Tolly dia ni jor pioli ya. Mana mana black. Okay, we lah bici dah ini berali dah ni. Rau light otia macam ni. Rau macam dua berfinal sebab tapi tolly berali dah. Tapi cawa ke biro nama si. Light out cerita cai, mabe kisah cuci dia sah, lah ozir pido asume, YF ke jai cerita, lila pido cerita, ni nai me, tu tolong ni apa? Tu tolong itu nala bibi apa? Lita ni ni di buat macam, nak kalau downar, hero kile piye macam dia? Tapi me tu, ayam ayam orang kuna ruah cila ya, dalam kacau tu, dah bayar biar terpakai zibinya sih me, jono yang ini ni apa? Biar mahu bu, lawar piye biar ya awal asume me di lawar, jono dah piye biar biar terpakai, dah tak ke H ni ni pilih sih nala bia. Jadi ni, mian itu mian lalu mian, bukan first lap ini ada jauh malu. Rob jadi nara jono boleh malu second awal ibari lo. Pina tu lebih di bawah jono apa macam PMG mesui no. Ia Eastwood kalau jono second lalu ni lo Jenny badi de. Jenny de, siapa 20 ke? Master only tapi PW 25 ku jauh, no terang nak kongsi. Tapi PW masuk ada 25 ku jauh, no Shelly Daily tapi kunci je ni, kau mana lini malay? Kau cai dek tio apa ni lo jauh badi de, kamyah? Oh barai, lo di dekau. Eh, pada PS ini nama Demi YF Farman, nama ti lah ubiat. Demi lo cawan, nama le play white chat tunggu. Libo tawan, nama Demi Libo ni ke Luan ni dek jawab heavy spin. Piro win lah Lina, Demi nak gol lo cawan. Lina double K, terkeu kau ni ke ni be. 3-4-1 trade pada Muro Mekan di EA Esports tapi dia telah muda untuk jodhan dia nama stand cetak api malu si piano pebu jodhan dia nama jamu Ligo lo YP dia damage dia jama target age 4 man download dia pilih pilih lagi babi jenis itu pada LA biar untuk tapi lo biar ni kena nama Mekan naruh second touch jodhan dia Mekan di try muro Mekan sisi ni masu dia tuan tapi dia luar malam hobu no Bruno kan jadi jaya malu ok kau tu kan nama menen ni tu ya tu api cain ni dia biar eh nama cuno suna cila ya telau ka Cepat terpakai. Wenar le Lina lu lo biar je ni. Lina kaya heavy spin. Jadi tak kau lu biar tak biar orang iya. Kau mai biar grow white chat. Tunggu apa piat dah iya. Kau mai dia. Kau heavy spin tunggu ni cuma. Walau Lina biar ni tu heavy spin. Pi nak lu macam damage abus je. Piat tuan ni tu heavy spin macam damage je bar. Okey. Eh, tu mungkin biar orang nak macam. Kau wahai orang le terpakai yu yu ni. Sebab piat ni tu pukis suar apa no. Okey. Pada masa ini malay YF kan jadi tuan cakap orang kaya dia mula piat orang. So di mana pada dia kuar lo. Tapi age ini ni bejaru dah. Jangan show ni, mian gini. Walaupun tuh memang dapat, tapi dia kurang mahuk dia.
ชอบเดี๋ยวว่าแกพี่อ่ะทรีกี้เราตัวเอไออีสปอร์นี่เนี่ยตานี่เดี๋ยวส่วนพี่ที่จะปูพี่เมนี่ดิจ้าลาลีจ้าลาลีเล็กเกย์ได้ไหมยาวลาลีข้ามิวมาเนี่ยตีลงมาเราเดมิกเดียอ่ะมียาวมียาปีไหนไหมฮิโรมิวรีเล็กเกย์ฮิโรมิวปานี่เนี่ยตัวเจ้ามือรอแกสาวน้องจีโร่จีจีนี่เดียบแกเราเนี่ยทับปอร์ไรล้อรอทรายมือรอโจด้าลีบีจะเข้ามาล้อไปเดี๋ยวบลูเซตจะเช่าอ่ะเนี่ยพวกนั้นเราคนละพวกนั้นเลยแบบพวกมาไปกูรู้ว่าท
ဒီကတော့ဘောလဲမှာလေမက်ဂါတွားပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးထရိုင်းနေတာနဲ့မက်ဂါထားဝပြန်တွားကဘူးလုံးလိုက်ရတဲ့တာဂက်အေ့ချ်အနေနဲ့ကတော့လော့ရောအေးအိုင်အီးစပေါ့ဘက်ကတော့ပေးလိုက်ရပါပြီဒါနဲ့ဆိုကျွန်စကန်လုံးတော့ဖြစ်သွားပြီတော့တက်လာမယ်စကန်လုံးနဲ့ဆိုတဖက်ကကျွန်တော်တာဂက်အေ့ချ်ကမက်ဂါထားဝရဲ့သွေးလဲအလျှော့ခံထားတယ်ဆိုတော့ဒီကြောင်ရဲ့မက်ဂါတော့ပေးရဘူးလို့များနေပြီအဲ့တ
long and let my machine tap you. Done, I may so you know. Megari a cool no shower. I love one that he nor me and Tamuku, Yashi Navy, so it now my Eastbourne or only mega, try one a lot. Pagano, Lila Pichetti, Kone, A Jarry when I need that Pagano, Black Corone. Lina Heavy's been through the movie when I get Rolly Sue by Virgin for the kind of life you two are. Lila on air pressure, why me being in the view kind of eyes or in a K. When I alone in a PI channel two way, nor Melemega or Pawadru, nor Bolimega, nor Tapito, no C, Tainaris, who may look at the con, who other Wapia Tainare, Politica, why now more? Not a creel, I'm a yam, make a low alley, no beast on the obvious right now more. Nelly no forward chanchar, I the woman or she did. A chain or Taluro, Mayau, yeah. I met through Dilone to Mega Tower. ดาย่าอ๋อชูได้บ่เนาะตาว่าเมกาตันตันแล้วเนาะย่าไว้อปอนแล้วเมกาเลยนอกแต่ตัดละครูเวทเพรสเชอร์เนี่ยส่วนเนาะชูลูกยาก้องย่าနိုင်บิแต่เตจาว่าวินโดเมอลีทาแกนเจเนี่ยส่วนเนาะย่าနိုင်น้องก็เลยบาริเกนนี้มาแลนตาราเนี่ยน้องมารออะกายนี่เนี่ยยังเนี่ยโตลุเมียโอ้บักกะบรูโนอลีทามาเนี่ยแดเมจถั่วลาดุดิบ่มาเลยเราซาบคิวดีแลนเนาะฉ่ายดาเนี่ยน้องมารซีบีปิชเชอร์แดเมจดิเอามาออลีทาแกนก้องโลฟลิกเกอร์มาชินแอนมาบดุมาแกนไห
ဖြစ်နေ တဲ့ အတွက် ကဲ ပွဲက တော့ အလှည် ပြောင်း တစ်ခု အနေ နဲ့ ဘယ်လို ဖြစ် ဝါမှာ လဲ အလီ တာ နား လိုက် တာ ငယ် တိတ် ကို လက်လန် ထုတ် နေ တာ ဗျ ဆိုတော့ ဒီ ဘက် မှာ ရိုး ရိုး damage တွေ ရော ပြီး တော့ ကျွန်တော် တို့ ဒါ အလန်း ဝေး တဲ့ damage တွေ ပေးဖို့ ဇီပီ ကို တိုင် လဲ ပါ နေ တာ အဲ့တော့ ဒီ ပုံစံ မျိုး က ကျွန်တော် တို့ camp ပတ် ဖို့ အတွက် သူတို့ မှာ အကောင်း ဆုံး အခွင့်အရေး တွေ တော့ ရှိ နေ ပါ သေး တယ် target age အနေ နဲ့ လက်ရှိ မှာ လဲ ပွဲ ကစား ချိန် က ကျွန်တော် တို့ 15 မိနစ် ဒီဘားလောက်ကိုရောက်လာပြီဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အိုင်တမ်ပိုင်းနေရာကြည့်ရင်လည်းနှစ်ဖက်လုံးမှာတော့စုံနေပြီဗျမဒီတစ်ခေါက်မှာတော့အလီတာတို့ဒမ်မိတ်ကျွန်တော်ဒီနည်းနည်းလေးတော့ပို့ပြီးတော့များလာပြီတစ်ထောင်ကျော်လောက်တော့သူ့အနေနဲ့ပို့ပြီးတော့တစ်ဖက်ကဘယ်လိုပြောဇီပီထက်ဆိုင်တော့ဖန်တော့ဖန်ထားနိုင်နေပြဒါပေမဲ့လည်းဒီလိုအခြေအနေမျိုးမှာနောက်ဘက်တစ်ထောင်ဆိုတော့အိုင်တမ်ဒီပြန
senawa bayi ni bayi ale ada jadi ni kira naw mama dia kau pola me lo elo buat je main dulu lo yare si tu kain na hero kain pin ni tu le no dulu yare biro lila tapi lila lo kain ya si dua hari hero flash no tapi tinggal lo birai cai mai lila balai we malam buat tu blue tam lesu ya fi jam ada kuar cepol lagi tapi kena ruah kau boleh masuk lo ni neli show cion lah kau ni digi lanchai biro sabuk judi lanchai biro Demi bim esok itu dolin dah, no. Aku tu mien lah, jom bim apa ke mien lah, no. Tiga, jadi sabo kudi ni nasi biru dasar sudulu be, bim apa ke lah biru pin ni, no. Dah, awalnya mah lini mah dua sih nara mah, terus ni ni dia mah bim lah biru, dah apa ke pin ada pungjian doli, tiga euro, tu apa sih euro pungjian biru, bodoh awak mana yau boh awi, boh awi tu ni yang ispo le, lo demi game awi, lo belum mah lila mah pare, dia bim pare pada biru, we mah sign over ni be, lo yang ispo bagus lo pin lah ide, tu bim terus ni mah, sih ni dia hero dia high ground mah, dekat defend lu kau ni. Hero ni pilih dia tu jambul dah. Tapi kalau AI ni ni lagi lawan ni, tak kah ni semua tu cuci dah lekam juga. Mama bawa urut luar ni biar. No high ground pun ni yang ni biar. Kamera point ni tak ke age, pilih le sharp pun ni omla surale. K, di lawan ni biar tu sound jiaru mahu pilih pare. Tolong lawan supply pushin pun zamu ni. Po malay dah cuman Bruno kanjar di awal ni ni tu jadi ni. Tolong lawan supply pushin telah mahu biar. Nelayan lawan ni megari apa dua bulan ni yang ni memalai tapi tu main lah jadi urut. Lila pilih cerita ni lawat tolong. Ni yang amu tu ya. Bawa urut biar biar jadi cara mahu sih. Kau tu biar biar cini kedua tu juga heavy speed tu kau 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 mahu. Papa le, faham la kalau kau awis semua. Awal ini mereka bertapau tu ada nama, no tahun ini mereka terus lujur ni target ku ya jalan juga pelu jam. Okay, lo di sini telah lejo telon ni, dah mereka tahun ini lo terus dah yang Eastbourne ini, tino tiba dah juga. Tapi buaya emu aro terus ni yang ini berdua itu, baru tiba mana demi kat romia tu siapa lejo tiga lembu ni ya.
damage tu tuan itu tu beri deh, bukan? Rau dah lari kiri so ini easy pilih sini lor jangan umah be. Rau tak ke HK plan ah, terus kena rumah desa sini ya down le tuan mesiu high ground ni ya be tiga buat defend mah, bawa itu akai nu alor lumiu justem yang mian ni hero muri panir. Era tu kuat, tapi kalau jor yang easy bawa ni dia tercatat mawan, pilih fine mabau. Tapi lina mara diisi aja jor time jor ni pihon majulah le cini muri solusinya. Takaran jor di baga tualare standi awam bawa mesiu naga DJ masih bi termine. So Euros ya tua lah, mesti temi di dalam soino. Tak kena point ni. Biro sini le, tak kah ni puai u. Alamin nak kau tunggu lau dah jauh amai solusi. Ia e-sport ni, pihak biro kena dah mah pila ya ni. Cina ni muri jauh si jauh si. Cina ni muri si dah. Biro ni mah tak kah ni ben. No plan, tengok tengok dah. Biar aku kini dah ni visinya ramai no mini aja. Tapi tak kah ni no UV pun ada biro wah. Atau ada lusuh malah jaro mah. Bukan ada kuat pun. So lila lah biro no kawari pin ni. Atau ada jadi kuat ni. Ya udah lah sih biar. Apa ni? Lain ni mah tu lain sih ni. Lain versi aku pihak biro pun. Atau ada muri so ni. Ini ni memang ramai ni ni. Pada tu apa sih lah? Jangan orang putusin awal dia lagi jemput cie, dah usah berwajah cerai cerai cerai. Jangan berfinance lah, jangan dah jual tu nak jemput tu lagi mah. Jawa mu jawa bi. Aku jahat yang mewah nama nak dia emo dia jumpi antara nak dia cuma tak ke oh. Tahu cie yang masih lagi buaya. Cepat tu lah ya lor di nak pada macam ni ni nak balai ni ni pak wen labu tu cuci tapi me. Cepat akai mah heavy spin tu abis tu cie ni de. Siapa ni? Cepat blab ni ni tu wajah cerai balik pay video wen lari supaya me. Tapi kalau tu lari temi dia tu tu lirik kena lah ya ni dia. Lalu itu kita kau down wala cie ni biu aku yang awi biu. Betah ke age, mereka ni tanya orang pihak biro terdetek lah bi. Di bawah ni muro, mereka sekarang kabur orang beluero. Kamu tu jom mereka berpihak mah biar. Hamba baru jom pausan ni lina. Naya ubesi ni sura ni dah jom mereka terang kabur tu. Jom kekai ni, tapi nama baru jom lita. Piano jauh lah bi. Mereka pihak yang kekai dia biu. Tapi mereka krim baru flicker finest lah lina. Naya luero awal nama baru pausan lantai ni ada semua. Kaya hebat si jama. Pausan ini emo dia jaga ni sese. Jauh lo pihak ni nama nama demi zipi tau miari. Okay, jauh lida ni ni jauh pihup udah puas sih. Jauh lebih jauh ni lah. Jauh ni lah. Tapi kalau lighting ni ada, tapi kalau lina ni sih ni kau mah anda aja. Masih ada ni, bukan? Masih be. Jauh ni aja ni be low. Jauh time ni jauh macam jodoh. Jauh creeper sih masih ni ada low. Tapi kalau try ni try lu masih jauh. Eh, tu yang tahu ni. Bukan ni jauh lebih pelabih. Di low lo. Ya isbol apa yang ini mah be. Jauh si low ni betina ni jauh di low lepas yang berjodoh dah lo. Lagi ni mahu lepas lo dekopi ni jauh aja. Yang jauh ni jauh tamu amni ni. Tapi kalau memang kau bawa dah jauh. Jauh ni jauh tanya tanah ni ni tamu amni ni jauh. Tapi ini orang jual tapi cuma orang jahat meja. Tiga hari di luar orang pergi di pergi jual sumpah bawa meja jual dah first lalu beli lagi, bukan? Lalu orang dah licha pasah sah video kiri kiri ni lalu di bawah kat cium ni mah. Kaya ni piano song ni meja. Tapi heavy spin orang piano tahu lagi. Enam macam cuma orang licha. Tapi orang orang macam terkeu yang e-sport ini, ini orang mewah meja. Tapi bawa malah berdoa ibu dekat tua video jin ini. Lame push ini kaya dia beli tapi di bawah malah black. Jadi muda cak piano tak nama demi. Wanita batu mi pelai ini be. Lalu orang Jadi tangga H position PM itu jauh jauh awak ni babi. Position PM ni lah, ada kali berterima kasih lah. Lila tu pakai rosel rosel lah. PS, mainan je, mainan tu jauh. Have a standing, nene ni tu kacau. Tapi tu yang jauh dah lama pihup. Jangan aku embody lo standing dia. Nau mampak gue doh. No pelanina, nau kali no PM itu jauh cina. Nau PS, we become ayam macam ni. Kau jauh cina tu nau malay. Rely abis ni sound ni lah. PS, macam we malay retreat. Si jauh bau tu ada nau mah. Tangga H logo betul ni be. Accounts of high ground taking the cool Saturday me piano my baby body yeah he's born in here so now roa da back we do time your late push guy need a kind of music we may sabi do piano wara alita nene li chon wai lute ne anaba du nene jo tene a guy on my mien ala wano so a guy heavy spinny body ne katare chay ma jaro baluma alita nene sabai me piano alita chao wai noma bade sign mo wa maluero do piro jo black ala twin nevi wine chat jino ho bako jo apol e bako do wale chini mi wa low pian piro pila yare wano so Padahal yang china ni macam jauh, alat tu abis tu nak rapian kabir ada, so tak keu. Lagi ini time ni jauh la deh cima, tak ke HK planes time ni, pobi tu cerutu dah, cili tahun ni lah ini, betul la deh. First law ini, pula rapian kampar ni malas la, sahno cia romah betul pula. Betul la, kerja pressure ini tu besar kena, orang time itu piu abis, jadi kau main ini, heavy betul tu, PS tak kau, ni awak itu main bernama le tuan je. Oh, dah macam siwaru ke pihak dah jadi SMB wadu emo deh cawa PS, dah gua pihak jemar, ada change sih, pihak itu law ni je, pula tak kau lo, show lah ke bi, nama we all the world. Biar mitu wajib dapat kau itu nak pihak tu mana? Dia mitu bayi mode cawai, nama nama tentang kau lori pihak liar lori show. Violent four man by PS sobi melebi. Lila damage di jalan macam apa kita sebi dah tu taga ace. Tukeu taga cecau sobi ada ibu ibu pare. Taga ace, tukeu nama tu mana? AI e-sport account tu campaign ni, naik pihak mitu jawab mitu bayi one one sura reset kune. Cepat dah pihak mitu amat dikuai uang ibu ibu. Nampi cuci ni ada ni, lana cawan orang, hubar cawan. One one, oh.
So, da Naomi mabawon na rin, buhay mo na, Dark Age, ano yun eh. Ayan e-sport, kong zong piyan, miro, jenaro, shen piyan, kasawa piyan, miro, tuyan, ano. Take a look, kong.